Omo chini. Sari kaham jotono no haino hai chwng tini sokpai laijak chini takhuk Santosh ni nogo, oro hwnkhe bini nok. Hwnkhe belai watwi tini, hai phano kok kwrwi chwng sokpai mankha, tabuk to watwi thakha. Hwnkhe koyek din dolai o tongmani bagwi ang bini oro phai manliya, hwnkhe miya nogo phaikha. Hwnkhe tini bono chubana hwnwi haino hai sokpai laikha ta. Hwnkhe belai hambai norokno, bono kisa misa phano chuba hormani bagwi. Abono ang tini bono norok chuba hormani, obono kisa yapharwi rwna bagwi haijak. Hwnkhe tabuk khe teisa holika. Thwida hai ko. Phailiya na hasa. Thasing ang haino sa ang kisa call khaikha. Hwnkhe teisa, tabuk teisa holijak da hwnwi sa. Hwnkhe chwng chini takhuk Santosh ni nogo haino hai chubana hwnwi phailaijak. Hwnkhe bo haino hai kosto wngjak tongo. Achukna rok, himna rok, thangna rok hwnkhe kosto wngjak. Aswk maya khe tong sidi kosto da. Romwi ma tong ta na? Oh. Ero kutu bai kisa phobwi rw sidi. Hwnkhe chwng sai mankha chini takhuk Santosh tabuk treatment khlaijak tongo. Sa bai se hwnkha no Nilotpal Chakma bai na. Hwnkhe chwng chini lukurok kisa chuba hormani bini wngwi ani yaktwi borokno kisa chubana hwnwi tini phailaimani se. Omo chini. Ano ya kaki chini lukurok kwbangma khairokjagwi kisa misa phano chuba horkha bini bagwi. Abono borokno se hambai rwna nango ta chini lukurokno. Hwnkhe bithi kolsa chadrop phano wngthun. Haya deba. Abono. Belai hambai ma, norok omo hai chubama bagwi ang bwsano naimani. Paipilaiya hambai nokno, ebere kusung kusung hamwi tongbai. Kapdi kaki hamnai, nai khe to hamnai tang hamya wngna ba. Doctor rok to. Hamkai jo, hamna bagwi ko. Norok tongwi si ani bwsano tabuk nai. No. Rang bai pura to naimani hwn phano bithi kolsa rai chadrop wngkha. Haya thang torok phaidorok phano wngthun. Je sukma jaga sukthun ta. Hamwi bachathun abono chwng Ishorni thani dehainai ta. Ebo hambai rikha chini chubanairokno kagina. Ma belai se. Hamjathun abono. Hwnkhe naijak di je doctor rok sama hai. Hwnkhe bongni kwbangma test khlaijak tongkho, report maya kho ta na? Rang kwrwi chwng naharwi maya ta. Rang kwrwi report nahar maya wng tonglai kho ta. Hwnkhe kwsa hwnkhe teisa rampra kha na? Ta kisa usa doctor je thwi kwsarmani aswk kwsarliya ta. Kwsa bithi rwrwi tongo, tei kisa kisa phaikhe no rwui tong ta ko puila je hai phuru hwnkhe le bithi rok bo kwrwi. Kunu kwrwi hwnkhe ba haino kochogwi tong kha ta. Aphuru chwng bo nukha bo ongkhor hai phano se nukha o thwi chwrat chwrat se phaisio. Hwnkhe ta khe chwng bithi rok paina hari hai khe bela hwnkhe ta o phaikhe matwrwng no rwui sebui ma tonwi ta sing kwlwgwi. Abono. Abono ta hwnkhe naijak di je doctor sama hai khlai di ta. Phat phat. Hwnkhe to hamono ta. Hwnkhe aswkno chwng tini bono chubai manphaikha, belai hambai chubanairokno tei kagibo hambai rikha tei ang bo norokno jotono hambai rwo, ano poito khlai norok ani kusung kusung no hamwi tongjadi norok. Hwnkhe chwng thalaisino ta.